أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله تائب إلى الله تائب إلى الله تائب إلى الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة أبرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. إن الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة إلى أرواح سادتنا أنكسى رسول الله محمد بن عبد الله وعلي بن أبي طالب وفاطمة الزهراء والحسن والحسين وسائر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيت الكرام في مشارك الأرض ومغاربها خصوصا سادة وسادة سمانية وسادة القادرية وسادة إدريسية وسادة الصديقية وسادة النقشبندية وسادة الشاذلية وسادة الخلوتية وسادة العادلية وجميع السادات من أهل الطريقة من أهل سنة والجماعة وخصوصا إلى روح الإمام مهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسادة الأعظم الفكيه المقدم محمد بن علي باعلوي ووصولهما وفروعهم وإلى روح سيدنا الشيخ عبد الرحمن السباب والشيخ أبو بكر بن سالم أولادهما وأصولهما وفروعهم وإلى روح سيدنا الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس والشيخ علي عبد الله بارس والحبيب عبد الله بن علي الهداد وأصولهم وفروعهم وإلى روح الحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي والحبيب أحمد بن حسن العطاس وأصولهم وفروعهم وإلى روح صاحب هذه الولاية الشيخ محمد الأشد الأنبياء كلام بيان الحبيب حامد بن عباس باسيره بهاشم وإلى روح الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني والشيخ عبد القادر الأجيلاني وليد وسيد الشيخ محمد بن محمد بن محمد الغزالي والشيخ محمد البوصيري وسيدي الشيخ
سليمان الجزولي والشيخ أبو حسن الشاذلي وإلى روح الشيخ أحمد الرفاعي وإلى وسيدي أحمد البدوي وسيدي أبي يزيد البستامي وسيدي جنيد البغدادي وأصولهم وفروعهم خصوصا صاحب هذا الحول الشيخ عبد الصمد بن جمال الدين مفتي بن محمد الأشد بن عبد الله كلام بيان وخصوصا إلى روح الشيخ محمد كشف الأنوار دار السلام وإلى روح صاحب هذا الحول كذلك الشيخ محمد شرواني عبد البنيل وإلى روح الشيخ محمد سمن والشيخ محمد سمن جليل وإلى روح الشيخ محمد ثاني الزهري الفلاح وإلى روح الشيخ محمد زيني بن عبد الغني سقنبل وأصولهم وفروعهم ووالديهم وجميع أوليائك في غامض علمك من مشارق الأرض إلى مغاربها من الأقطاب والأبدال والأوتاد والنجبة والنقبة خصوصا أهل البكيع وأهل المعلى وأهل شبيكة وأهل زنبل وأهل الأقدار وأهل الهريد وجميع بقاء أرض الله من عبادك الصالحين وجميع والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين من يومنا هذا إلى أبينا آدم أن الله يتغشاه بالرحمة والمغفرة والسعادة ويعيد علينا ووالدينا وأهل بيتنا ولمن لهم حقوق علينا ولمن أوصانا بالدعاء من بركاتهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وإمدادهم وغراماتهم في الدين والدنيا والآخرة بسر النبي وآل النبي وأصحابه وكما نوابه شيخنا الحبيب عمر بن محمد بن سلم بن حفيظ وكما نوقد بالزمان إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أكرم من شاء من عباده مقام الولاية ووفق لمن أراد ذلك بحسن العبادة مع الإخلاص وصدق الوجهة والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد سيد أهل المراتب الفاخرة وعلى آله وصحبه ومن تبعهم إلى يوم القيامة أما بعد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري وجمعنا به في كل أطوارنا وعلى آله وصحبه يا نور أما بعد فقال الله تعالى ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى قال من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب رواه البخاري وقال سفيان بن عيينة رحم الله تعالى عند ذكر الصالحين تنزل الرحمة Alhamdulillah wa syukurillah kita panjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang masih memberikan kita kesempatan dengan hakikat syukur kita mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala dengan rasa cinta kepada Allah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan hati yang hadir kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan hati yang penuh dengan ketawaduan kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan hati yang penuh takut kepada Allah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala atas segala layanan-layanan Allah Subhanahu wa ta'ala mulai kita di dalam perut mama sampai detik ini kita masih menghembuskan nafas dan nafas tersebut kita jarang ingat jarang kita mensyukuri nikmat nafas ini. Alhamdulillah pada malam hari ini kita dalam maidah, kita dalam sebuah jamuan daripada dua orang waliullah Subhanahu wa taala. Siapa yang dua orang ini? Yaitu Datuk Abdus Somad Bakumpai. Bakumpai kalau lah. Bakumpai.
Datu Abdul Somad Bakumpai. Lawan yang kedua kita mahauli juga perguruan daripada guru kita, yaitu Syekh Muhammad Syarwani Abdan Bangil. Mudah-mudahan dengan dua orang wali ini kita mendapatkan maqam di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita mendapatkan keberkahan daripada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan dengan berkat dua wali Allah ini kita mendapatkan duriat tersebut menjadi atau termasuk dalam golongan waliullah. Amin, Allahumma amin. Jadi apabila kita hendak mendapatkan karunia Allah yang begitu besar, apapun karunia itu, ini apa ini? Amunnya hendak kita dua, amunnya kita hendak mendapatkan karunia yang besar daripada Allah Subhanahu wa taala, yang paling nyaman itu amalannya andak salah seorang daripada waliullah, siapapun orang itu, siapapun yang sudah diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi waliullah, andak waliullah taala itu di dalam hati kita. Apabila sudah diandak di dalam hati, hendak memimpi lawan Sayyidina Muhammad, bisa dengan kita meandak waliullah ta'ala itu di dalam hati kita. Apabila sudah di dalam hati kita itu waliullah, maka inda zikri solehin tanzirur rahmah. Ketika disebutkan nama-nama orang soleh, rahmat Allah ta'ala itu turun. Apalagi waliullahnya kita andak dalam hati, setiap detik, setiap hari kita mendapatkan rahmat daripada Allah. Salah satu rahmat daripada Allah, hendak bermimpi lawan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa huwa a'zamur rahmah, dan dia adalah paling besar rahmat Allah Subhanahu wa taala. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kita hendak napa pulang, kita hendak mati dalam keadaan husnul khatimah, andak waliullah ta'ala itu di dalam hati kita, setiap detik rahmat Allah ta'ala itu akan turun, akan hadir di dalam diri kita. Keberkahan Allah ta'ala itu dengan berkat kita mengandak wali lain kita, tapi berkat waliullah. Kayak apa jadi caranya mengandak dalam hati itu? Cintai waliullah ta'ala, mulai diandak dalam hati kada muat jar hati halus. Kadang kan diandak mangka itu pang. Keluai diandak mangka itu kada sadang. Kada muat. Tapi napa? Andak itu nah kasihi, cintai, pokoknya dalam hatiku kada lain. Ini kebiasaannya melihat pemain bola. Minta maaf lah yang ketujuh bola, bukan berarti bebuhan-bebuhan yang ketujuh bola itu salah, kada. Ini contoh aja, melihat misalnya pemain orangnya kafir, ta'zimnya masyaallah. Ketika melihat foto waliullah ta'ala biasa, hati-hati hati kita itu. Jangan sampai nang kayak itu. Ini ditagurakan aja. Jangan sampai melihat orang yang orang tersebut fasik kah? Orang tersebut jauh lawan Allah Ta'ala, kita bandingkan ketika melihat fotonya, oh ternyata lebih banyak ini ta'adimnya. Kita melihat, oh ini luar biasa orang ini. Jangan sampai nang kayak itu. Kenapa? Waliullah. Kita lihat foto waliullah Ta'ala, kita andak dalam hati kita. Besarkan waliullah itu. Keberkahan Allah Ta'ala besar jiwa itu lawan kita. Bahkan dengan berkat kita tadi meandak tadi, kita taruh waliullah ta'ala, salah satunya bubuhan pian yang hadir beratani. Mudah-mudahan pian yang hadir beratani termasuk orang yang meandak waliullah ta'ala itu di dalam hati. Artinya bubuhan kita cinta lawan bubuhan pala waliullah Subhanahu wa ta'ala. Hendak jadi wali itu ngalih buai pai. Kita ini di bawah kenapa nih, pasir yang ada di bawah telapak batis sidin aja kada ada apa-apanya lagi. Han, kada ada apa-apanya. Makanya kenapa jar? Mau kita ni hina benar kah jar? Pasir kadanya kayak itu. Pasir. Kenapa? Karena setiap apapun yang dipegang atau yang pernah dijapai atau pernah dilalui oleh waliullah itu memberi berkah lawan orang lain. Kita pang memberi berkah lawan orang lain lah. Contoh kisah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ini lewat di kuburan. Lewat di kubur, ternyata di dalam kubur itu ada salah seorang hamba Allah yang disiksa.
Mudah-mudahan kita dijauhkan daripada siksa api neraka insyaallah. Siksa kubur dijauhkan ya Allah dengan berkat majelis ini ya Allah. Dengan berkat dua wali Engkau ini yang kami hauli ya Allah. Mudah-mudahan kami dijauhkan daripada siksa kubur ya Allah. Siksa di padang mahsyar ya Allah. Siksa kena di hari kiamat ya Allah dengan berkat wali ya Allah dan mendapatkan syafaat daripada bubuhannya insyaallah. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, beliau lewat di pekuburan. Ada melihat orangnya kasyaf, melihat orang di dalam kubur diazab. Lalu bertakun, aku hendak memberi syafaat lawan orang itu nah. Yashfa'u yawmal qiyamah salas. Yang memberi syafaat di hari kiamat itu ada tiga. Siapa? Al-anbiya, thummal awliya, thumma syuhada. Yang memberi syafaat di hari kiamat itu adalah para anbiya, terus para wali Allah Ta'ala dan orang yang mati syahid. Itu memberikan syafaat kena di hari kiamat. Jadi Syekh Abdul Qadir Jailani melihat di kiyaunya, wahai orang kampung, ini siapa? Ini si fulan ini. Aku melihat dalam kubur inya disiksa. Aku hendak memberikan inya syafaat. Han, beparak lawan orang wali Allah Ta'ala itu. Kita kada jadi wali, beparak barang lawan bebuhan orang wali Allah Ta'ala. Ini kada, beparak kada. Malah berjauh, malah menyambati. Han, jauh benar kalau lah. Jauh benar kalau pindah ketulahan. Kalau pindah ketulahan. Ya. Jadi datang salah satu orang kampung. Ditakuni sidin, inya pernahlah hadir majelisku jar sidin. Ini kita dalam keadaan, makanya dalam kitab Al-Fawaidul Mukhtarah itu disebutkan barang siapa yang membuka buku atau kitab di sana dibacakan manakib orang-orang soleh, seakan-akan kita berziarah ke kuburnya. Kita sambat nama Syekh Abdul Qadir Jailani di majelis ini nah, seakan-akan kita berziarah ke makam Syekh Abdul Qadir Jailani. Ketika kita membaca manakib Guru Bangil kena ini nah, seakan-akan kita berziarah ke makam Syekh Muhammad Syarwani Abdan atau Guru Bangil. Ketika kita menyambutkan Syekh Dato Abdul Somad, apa tadi, Bakumpai, kita sebutakan manakib beliau, itu seakan-akan kita berziarah ke makam beliau. Dua jar Al-Habib Abu Bakar, jar Habib Abu Bakar Al-Abtas, peguruannya daripada Habib Salim bin Hafidh. Ada dua orang itu mendapatkan karomat atau mendapatkan fadilah ketika kita itu berziarah ke makam waliullah. Makanya apabila kita berjalan kemanakah, mulai sini ke Banjar, itu pasti ada terlalui makam waliullah, singgahi. Jangan atuh acuh, kita dapat dua kebaikan Allah Ta'ala nah. Paling halus jar Habib Abu Bakar, Habib Abu Bakar ini peguruannya daripada Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, pengarang Simtud Durar yang kita rancak baca itu nah. Ini peguruannya ahli kasyaf. Jar Habib Abu Bakar, aku melihat ketika orang berziarah ke makam wali itu ada dua fadilahnya. Yang paling halus daripada fadilah orang berziarah ke makam wali, dosanya berataan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kita seakan-akan berziarah. Kenapa kita membaca manaqib sidin? Kada berziarah aja, bahkan kita ulang-ulang ini napa? Kita ulang-ulang pulang cerita beliau, menghidupkan lagi seakan-akan sidin hadir di hadapan kita. Hah? Kada sembarangan. Yang paling ganal karunia Allah ketika berziarah ke makam wali, napa? Jar Habib Abu Bakar tadi, aku melihat bahwasanya dinya diberi makom setara dengan yang ada di dalam kubur. Jadi amunnya pian tu nak tulak ke Banjar aja bahancap nak tulak ke Banjar kalau lah ni hancap-hancap nih ada yang ditukar tulak ke Banjar sana. Tulak ke Banjar, buliknya jangan sampai kada berziarah ke makam wali. Kalau pina pas kita ke Banjar situ nah, kita tegawi maksiat kah, tegawi nang kada bagus kah, pas kita bulik kita akhiri dengan berziarah ke makam wali, dosa kita berataan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Diamalkan. Han. Amunnya kada depan makam wali jar kaya apa jar? Kami ke padang nang kada wali Allah taala tawasuli. Terakhir hendak bulik tu nah, hendak parak rumah sudah Al-Fatihah. Mungkin kita kada tahu banyak bebuhan orang waliullah Ta'ala itu inya menyembunyikan dirinya. Bahkan orang itu kada tahu bahwasanya ada kubur di sana, yang berkubur di sana itu adalah waliullah. Nang kaya apa caranya? Ya Allah, Al-Fatihah ila sahibul makam, sahibul makan.
ulun memberi fatihah kepada sahibul makan yang memegang tempat sini na ya Allah daripada wali Allah. Itu pasti ada. Kada mungkin di sebuah tempat itu kada ada wali Allah, kada mungkin. Lalu kita beri fatihah. Dengan berkat itu dosa kita diampuni oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Han, untungnya orang beparak lawan ubuhan wali Allah. Apalagi kita cinta, apalagi kita ada berkeluarga baik membantu lawan bebuhan para wali Allah Ta'ala, apalagi kita bisa berkhidmah lawan bebuhan para wali Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kita dapat berkah daripada wali Allah lah. Yang nyatanya dua ini nah, Syekh Datuk Abdus Somad Bakumpai lawan Tuan Guru Muhammad Syarwani Abdan Bangil. Jadi Syekh Abdul Qadir Jailani tadi, inya adakah pernah hadir majlis aku aja sih? Kada pernah. Orang ini kada pernah menghadiri majlis taklim. Kada pernah lalu. Inya pernah kah melihat aku? Kada pernah juga. Inya ini orangnya kada tahu tau lawan bebuhan wali Allah Ta'ala. Inya pernah kah bersahabat lawan orang yang bersahabat lawan aku? Kada pernah juga. Umat kayak apa nih jasin aku nang beri syafaat nih. Aku hendak benar memberinya syafaat nih. Kesian umat Sayyidina Muhammad. Kayak apa caranya? Lalu ada datang orang kampung. Wahai Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, ini orang pernah datang ke sebuah tempat. Tempat tersebut pernah pian lalui. Pian lalu di tempat situ nah. Lalu apa nih? Debu daripada kuda Syekh Abdul Qadir Jailani ini ganal kalaulah debunya kalaulah lalu berkumpul-kumpul itu naik itu. Inya pernah melihat debu bakas telapak kaki kuda pian. Ya Allah, dengan berkat inya melihat itu nah, melihat napa? Debu, melihat debu. Makanya jualan tadi kita ini kada ada apa-apanya di bawah telapak batis wali Allah Ta'ala itu kada ada apa-apanya. Ya Allah, dengan berkat inya melihat itu, ya Allah, tolong angkat ya Allah nih adab di dalam kubur. Dengan berkat itu diangkat oleh Allah Ta'ala berataan. Apa? Diangkat Allah Ta'ala siksa kuburnya. Dengan berkat waliullah. Mudah-mudahan ada berkahnya kita lah mahawuli beliau ini. Jadi Syekh Abdul Somad sebuting-sebuting aja lah. Sebuting-sebutingnya menanggung bacakan seberataan ini lah. Sampai subuh pian kada habis ini. Mau dijulungi kitab tadi ya lawan Abah Haji Abu. Nih kitab ada dua manakib di sini. Tapi ulun ringkas saja sudah ulun baca. Ulun ringkas saja. Di sini pun ada. Sini dikumpulkan oleh Majelis Taklim Raudatul Talibin. Jadi dikumpulkan ada PDF-nya ulun cetak. Ini mu'tamad. Eh. Jadi Syekh Abdul Somad cucunya Datuk Kelampayan yang parak umat di parak pada kita sini kalau lah parak benar mah itu amunnya saban hari jin hendak berziarah situ kawa bisa di motor amunnya kada ada kegiatan baik pagi-pagi bisa di motor datangi kubah sidin habis dosa kita kan. Apabila sudah doa itu habis berdoa kabul. Makanya kenapa aja hendak berdoa di makam wali Allah Ta'ala itu kabul. Bukan karena kuburnya itu. Kenapa? Karena dosa kita diampuni berkat wali Allah. Lalu Allah Ta'ala mustajab doa kita. Kita itu amunnya kada dikabulkan Allah Ta'ala itu tandanya dosa kita masih banyak. Tapi amun orang yang belajar ahli tasawuf kada mauinya berontak lawan Allah Ta'ala, kada kabul doanya. Ya Allah, anak ulun garing ya Allah, ampih akan ya Allah, ampih anak kita garing. Biasanya kita kayak itu kalau lah ada bisi penyakit atau anak kita garing atau kita ada hajat, napakah hutang kah banyak misalnya. Hah? Mudah-mudahan yang bisi hutang lunas berataan dengan berkat wali Allah. Wah, benyaring aminnya. Nggih. Insyaallah kada ada hutang lagi insyaallah. Kada ada hutang lagi insyaallah imbah ini insyaallah. Jadi kenapa tadi kada ingat lagi geger hutang. Apa tadi? Pon. Nah, benyaring aminnya tuh jalan unget. Sebelumnya napa? Nah, iya gara-gara hutang nih. Hah? Berziarah. Nah, diampuni segala dosa tadi. Berziarah ke makam wali Allah Ta'ala diampuni segala dosa. Nah, ingat dah alhamdulillah. Berdoa kada dikabulkan Allah Ta'ala, anak garing. Anak kalau garing kalau lah
kepak, pasti kita berdoa kalau ya Allah anak ulun lumpuh, ya Allah. Ya Allah anak ulun, ya Allah kada bisa bepandir, ya Allah. Misal, ya Allah anak ulun kenapa, ya Allah jadi nangka ini, ya Allah. Dikabulkan Allah Ta'ala, ampih penyakitnya, himung kada. Oh, himung kalau lah. Amunnya kada dikabulkan, Bang. Ayo, siapa yang wani nyambat himung? Ulun. Ulun wani nyambat himung. Kenapa? Ketika kita mengangkat doa, ya Allah, ampihakan anak ulun, ya Allah. Ya Allah, penyakit ulun ampihakan, ya Allah. Ya Allah, hutang banyak nah, ya Allah. Kenapa? Itu keinginan kita, ya kalau lah kabul hajat kita, himung benar. Tapi ketika kada kabul, kita lebih himung lagi daripada kabul. Kenapa? Karena itu kehendaknya Allah, keinginan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayo, siapa yang hendak, siapa yang lebih hebat, keinginan hawa nafsu kita kah, keinginan Allah kah? Ayo, keinginan kita kah, keinginan Allah Ta'ala yang bagus? Ya Allah, Alphard, ya Allah, hendak bisi mobil Alphard, ya Allah. Misal, kabul himungnya, ya Allah Alphard, ya Allah. Hanya kada kabul, himung juga. Jangan berpaksaan, ya Allah, menyakada kabul, ya Allah, ulun kada kunda hadir majelis. Ya. Dikabulkan Allah Ta'ala, dilanjur. Sekalinya dapat mobil, isuknya tabrakan. Kenapa habar? Maatur Allah. Allah Ta'ala diatur. Biasanya itu amun kita bekarasan lawan Allah Ta'ala meminta, dilanjur oleh Allah Ta'ala. Orang kita meminta, sudah amun sudah meminta, serahkan aja lawan Allah lagi. Keinginan Allah Ta'ala mengabulkan, alhamdulillah. Keinginan Allah Ta'ala hendak ada mengabulkan, kita ridho. Nih, itu ngarannya maqam ridho. Makanya almarhum Guru Juhdi, Allah yarhamuh, mudah-mudahan beliau diampuni dosa beliau, insyaallah diangkat pangkat beliau, insyaallah. Beliau itu ketika hendak meninggal, Abah, doakankah jadi yang hadir? Doakankah mudah-mudahan pian ampih, nyaman baca Yasin. Aduh, usah lagi jasidin. Aku supan lawan Allah Ta'ala minta ampih. Kehendak Allah Ta'ala sudah aku nangka ini. Han, orang-orang yang bebujur-bujur, orang ahli-ahli tauhid lah. Orang ahli tauhid kada mikir akan itu lagi sudah. Aku supan jasidin lawan Allah. Ini kehendak Allah aku nangka ini. Kada lawas sidin apa memintai Abah apa yang rancak itu parak sudah parak meninggal sudah pas hendak meninggal sidin tuh betakun lawan Haji Nurhin Abah guru sekumpul nang kayak apa sidin hendak meninggal itu aja pertanyaannya hendak meninggal dir sidin amun sudah mengucap asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah berdiam. Itu aja pesan Abah Guru sekumpul. Langsung asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Mencari sajadah sembahyang kada lawas meninggal. Cocok aja orang. Di dalam hatinya ada bebuhan para waliullah. Cintanya kepada waliul. Akhirnya apa? Sebenarnya itu diziarahi orang. Dan kayak itu juga kita amun handak jua bakaramat hidup-hidup. Amun handak bakaramat hidup-hidup. Andak hat apa waliullah itu di dalam hati kita. Ini salah satunya adalah cucu daripada Datu Kelampayan, yaitu Syekh Abdul Somad Bakumpai. Beliau ini lagi halusnya sudah belajar ilmu agama. Nah, makanya amunnya handak anak itu alim, masuk akan ke pondok. Amunnya kada masuk ke pondok, Bang, lajari inya di rumah. Bawa inya ke majelis taklim. Supaya tahu yang kada mesti masuk pondok juga, tapi bagusnya masuk pondok. Pelajari inya di rumah kayak apa caranya supaya inya itu parak lawan Allah. Hakikat daripada majelis taklim menyampaikan orang itu kepada Allah. Beliau ini tulak sidin, imbah belajar di mana, di kota di Mekah sana. Sebelumnya sidin belajar lawan Abah sidin Jamaluddin Mufti di Banjar, tahu lah bin lah Sugi Mufti jan. Nah itu Abah sidin di Banjar belajar alim sudah. Lalu sidin pergi ke kota Mekah berguru lawan Syekh Khatib Syambas yang masyhur di Mekah masa itu, dan Syekh Sulaiman An-Naqsyabandi guru beliau, dan Syekh Sulaiman bin Muhammad As-Sumbawi. Itu salah satu guru sidin lah. Makanya orang itu nah sampai biar orang itu alim nang kaya apa, amunnya orang itu hendak sampai kepada Allah itu harus mempunyai seorang guru. Kada mungkin
ada mungkin orang itu sampai kepada Allah kecuali orang itu mempunyai guru. Guru itu kan yang membukakan inya paham dari ilmu agama, paham ilmu syukur, paham orang itu napa taubat kepada Allah, paham orang itu ketika itu inya membaca Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad baisi, biasanya Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Tapi kosong hati kita. Ay, kenapa jadi kosong? Netija. Biasanya kita kada bisi guru yang bujur-bujur menyampaikan kita kepada selawat kepada Sayyidina Muhammad, yang membukakan kayak pagarang caranya berselawat lawan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengucapkan ya Allah aja kada pernah hadir kita. Ya. Sehari, sehari, dua hari, tiga hari, sebulan, setahun. Mana ya Allahnya mana? Allahu Akbar jadi dalam sembahyang jin itu jin kada ingat. Itu hendak masuk surga lah begairi hisab. Hendak berdulu pada para nabi jin. Sembahyang aja 100%, 99% lupanya, 1% aja ingatnya. Itu jin untung 1% ada ingatnya juga. Amunnya kada ingat lalu, Bang. Mulai Allahu Akbar sampai assalamualaikum, assalamualaikum. Kada ingat lalu-lalu. Gawian aja mulai pemulaan apa? Mulai tulah kisahnya. Kisahnya di sembahyang. Kisahnya begawinya nih, dihitung-hitungnya pulang duitnya, duit ni pas kada ning gerasan belanjakan. Nah, dalam sembahyang bapandir. Kan itu hendak masuk surga begari hisab, tapi mudah-mudahan kita lah, mudah-mudahan kita berataan yang hadir di sini nah, dengan berkat baginda kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan berkat para wali Allah taala, kita dimasukkan bersama dengan Sayyidina Muhammad dalam syurganya Firdaus. Kada ada yang mustahil bagi Allah, yang kada maaminakan kada tahulah ulun lah. Ayo, aminakan lagi. Mudah-mudahan yang hadir di majlis ini ya Allah, dengan dua wali ini ya Allah, mudah-mudahan kita dikumpulkan oleh dengan Sayyidina Muhammad di dalam syurga Firdaus. Amin. Allahumma amin. Han amunnya berdataan maaminakan qabul insyaallah. Qabul. Tapi kena aja matinya dululah. Panjang umur dulu kita insyaallah beramal ibadah dulu. Nah, itulah. Jadi sidin ini imbah sudah alim lalu ke kota Mekah tadi. Sidin di sana belajarnya 8 tahun. 8 tahun belajar ngaji ilmu agama. Sekalinya ada sepupu sidin yang belajar di Mekah sudah 30 tahun. 30 tahun belajar di Mekah. Sidin 8 tahun aja lalu bepadah lawan keponakan tadi, ulun handak bulik sudah najan. Lalu tegeretek dalam hati keponakan, "Ma ikam nian. Hanya 8 tahun hendak bulik. Han, 8 tahun tu lawas benar kalau lah. Hah, 8 tahun tu lawas benar pian. Aku ni mengaji 30 tahun kada tegeretek hatiku hendak bulik ke kampung kada ada aja sidin. Okey itu kah? Kena kita berjalan di situ berjalan sampai waktu sembahyang. Sembahyangnya orang tawadu. Pian jadi imam kada, ikam jadi imam kada. Nah, akhirnya Syekh Abdul Somad nih, Syekh Abdul Somad apa nih, bakumpai akhirnya jadi imam. Hanya mengucap Allahu Akbar hilang orangnya. Takajud yang keponakan tadi, mana imamnya nih? Mengucap Allahu Akbar hilang. How? Kemana nih? Diambil jin kan apa nih? Mimbah itu apa? Sembahyang. Ayo ini. Tapi suaranya ada. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kada kawa di iktirat-iktirat ini. Jadi ingatnya. Oh, mungkinnya 8 tahunnya sudah sampai ilmunya ke ma'rifah kepada Allah. Kayaknya mulai lagi halus. Sudah belajar lawan abahnya. Sugi mufti. Mufti Jamaluddin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mencungul orangnya ada. Imbah tutung sembahyang, ada pulang orangnya di hadapannya. Han. Itu datu kita, datu Abdus Somad Bakum, pengumpai imbahnya itu. Oh, aja ikam ding sana kayak aja bulik sudah. Cukup aja sudah, aku jangan ada sampai nang itu 30 tahun lagi, ikam 8 tahunnya di sini sudah nang ini. Hanya mengucap Allahu Akbar hilang dah ikam. Kemana tadi buka? Nah, ngaran babuhan wali hendak melihatakan, hendak melihatakan bahwasanya napa? Kadada yang mustahil, artinya kadada waktu itu kada menentukan kehebatan seseorang. Ada seorang yang dari Maghribi datang kepada Al Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al Habasyi, hendak mencari Habib Ali itu aja, hendak mencari Habib Ali. Nih sahibul Maulid mulai jauh-jauh itu berapa bulan perjalanan mulai Maghrib ke Siwun itu berkuda mencari. Kada tahu pangalun berkuda kah berojek kada tahu jauh ulun bahari lah.
Pokoknya datang sampai ke Siwon situ nah, berbulan-bulan datang ke sana. Imbah datang mana Habib Ali Habisyi itu ada di masjid. Imbah melihat Sidin, tak melihat. Panjang melihat, bulik ke maghrib. Bulik pulang, belum bersalaman kada, belajar kada. Kenapa? Memandang aja, pandang. Oh kayak nikah mu Habib Ali Habisyi, dipandangnya. Diandaknya dalam hati, cinta benar inya. Lawan Habib Ali Habisyi, sudah jar. Aku takutan kalau pina beparak lawan Sidin, kalau pina ketulahan. Aku kalau pina kada beadab lawan Sidin, kena menyakul parak lawan Sidin, bejauh. Boleh. Dikasyap oleh Habib Ali Habisyi. Kam tahulah Jasidin, ada orang datang tadi Jasidin. Dari jauh, inya datang jauh-jauh hendak melihat aku aja, kanyang sampai dimasukkan dalam hati. Hamun inya bujur-bujur jar Habib Ali Habisyi. Wallahi munya bujur-bujur. Ikhlas karena Allah Ta'ala, cinta lawan aku, dalam hatinya aku, kena inya bersama lawan aku dalam syurga jar Habib Ali Habisyi. Setung mata aja, umur 20 tahun, heh. Mudah-mudahan ada dapat berkah kita lah, berkah wali Allah Ta'ala ini. Nah, itu salah satu manakib daripada datu kita yang di sini, Datu Abdus Somad Bakumpai. Itulah yang jelasnya beliau ini sangat istiqomah dalam mengajar ilmu agama, istiqomah terus sampai akhir hayat beliau. Nah itu sudah cukup dah tuh sebuting sudah kita bejok belawas-lawas ulun jauh bulik. Nah itulah ini manakib yang kedua, yaitu manakib Syekh Muhammad Syarwani Abdan, atau yang dikenal dengan Guru Bangil. Tahulah Guru Bangil berataan sinilah. Ada yang ada tahu kah Guru Bangil? Ada yang ada tahu? Ada tahu kah ulun beritahu biar. Guru Bangil ini adalah peguruannya Guru Sukumpul. Guru Sukumpul pang ada yang ada tahu sinilah. Angkat batis yang ada tahu. Pasti kada ada yang mengangkat batisnya. Tahu berataan. Hah? Ini peguruan Sidin yang membukakan ilmu ma'rifah kepada Allah ya Sidin. Sebagian pendapat yaitu Guru Bangil. Itu. Siapa garang Sidin ini? Nama kecil Tuan Guru Muhammad Syarwani Abdan adalah Muhammad Syarwani. Bagus mengarannya anak lah. Mengarannya anak Muhammad Syarwani bagus, mengambil berkah Sidin. Tambahi pulang Abdannya. Abdan itu lain ngaran Sidin. Abdan itu ngaran Abah Sidin. Lalu disambung Muhammad Syarwani Abdan. Dikisahkan sejak kecil ia mempunyai himmah. Himmah itu kesungguh-sungguhan dalam menuntut ilmu agama. Makanya himmah itu pian penting benar. Himmah itu apa gerang? Bersungguh-sungguh dalam sesuatu perkara, apapun perkara itu sungguh-sungguh. Kada usah pian berdoa, ya Allah kabulkan ya Allah ulun handak bisi rumah yang ganal ya Allah. Kalau wae nih betangisan sudah lawan Allah Ta'ala ni kada dikabulkan Allah Ta'ala jua. Betangis-tangisan sudah, baca manakib sudah beribu-ribu kali misalnya sudah kada kabul jua lagi ulunnya ya guru wae jar handak maulah rumah ganal nih. Nah, beselawat sudah ratusan juta juga sudah. Sombongnya lah. Ini disambat juga nangka itu. Artinya tuh sudah nangka itu juga. Tapi ingatkan, ada lagi sebuting himmah. Sungguh-sungguh. Orang kafir itu nah, sekalipun inya kada mengucap ya Allah. Atau inya kada mengucap, kada baca manakib. Orang kafir ada benar-benar baca manakib lah. Kadada kalau lah. Kalau ya ada orang kafir baca manakib. Kadada. Tapi kenapa inya bersungguh-sungguh. Lihat aja sugih. Biar ya Allah sugihakan ulunya Allah. Kada usahanya berdoa, ya Allah sugihakan ulunya Allah. Ada perlunya kayak itu, tapi inya gigih. Makanya jar sebagian ulama berpendapat al-himmah ismun min asma'illahil a'zam. Himmah atau sungguh-sungguh itu adalah salah satu asma'ullahil a'zam. Apabila kita gawi dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Bersungguh-sungguh. Munnya sudah bersungguh-sungguh nih, makanya mulai lagi halus orang ini sudah sungguh-sungguh menuntut ilmu. Jam berapa sudah nih pinang antukan? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mendengar cerita orang wali itu harus semangat. Nggih, ulun jadi semangat banar sudah nah. Nggih. Pon. Oh, kada.
Dikisahkan sejak kecil ia mempunyai himmah yang kuat untuk belajar ilmu agama. Awal pendidikan dijalani beliau itu di Darussalam. Tahu ya Darussalam kalau lah di Matapura itu pertama. Nah, yang diasuh oleh ketika itu Syekh Muhammad Kasyful Anwar. Madrasah Darussalam adalah madrasah terbesar yang berada di kota Matapura, Kalimantan Selatan. Itu. Beliau ini berguru di sana lawan juga lawan paman sidin tadi Syekh Muhammad Kasyful Anwar dan juga berguru kepada tuan guru Ismail Khatib. Makanya dalam riwayat Abi Yazid di dalam kitab Tajul A'raj disebutkan apa? Man lam yakun lahu ustad fa ustaduhu syaitan. Siapa yang kada bisi guru, ini guru bangil. Kayak apa sidin sampai kepada Allah? Kayak apa sidin sampai di pangkat sidin kepada ma'rifah kepada Allah? Sidin dekat lawan baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Dengan berkat guru. Orang itu harus berguru. Siapa yang kada bisi guru, maka gurunya itu adalah syaitan. Jar Abi Yazid dalam kitab Tajul A'ras. Nata. Sidin belajar, imbah tu sidin imbah belajar di Matapura, pergi sidin ke kota Bangil. Kenapa? Abah sidin Abdan ini sudah berdahulu berdiam di kota Bangil. Nah, belajar lawan siapa sidin di sana? Kiai Haji Muhdar yang berada di Gondang Bangil. Kiai Haji Abu Hasan yang berada di daerah Witen Alun Bangil. Mbah tu pulang kepada siapa sidin belajar di Jawa? Kiai Haji Bajuri yang berada di kota Bangil. Kiai Haji Ahmad Jufri yang berada di kota Pasuruan. Itu salah satu peguruan beliau. Imbah sidin berumur 16 tahun, pamannya melihat nih, paman sidin Syekh Muhammad Kasyful Anwar melihat sidin ini orangnya pintar benar, lalu ditulakakan ke kota Mekah. Ketika itu kota Mekah itu banyak ulama-ulama min ahli sunnah wal jamaah. Tulak kada sorangan, tulak lawan siapa sidin? Tulak lawan Syekh Kiai Haji Muhammad Sya'rani Arif. Itu berdua ke sana menuntut ilmu. Imbah menuntut ilmu kada dikisahkan lagi kayak apa sidin. Sidin bujur-bujur menuntut ilmu di sana lawan guru-guru beliau di sini, salah satunya Syekh Muhammad Amin Qutbi, Syed Alwi bin Abbas Al-Maliki. Ini guru-guru yang senior yang luar biasa, waliullah taala berataan, yang berkeramat berataan sini. Beliau ambil berkahnya karena melihat sidin ini terlalu apa di kalangan kekawanan sidin yang belajar di kota Mekah ini orangnya pintar benar. Orangnya beradab, akhlaknya bagus, pulang lawan perguruan di sana, lalu bergelar dua orang ini, guru Bangil lawan guru Sya'rani Arif, bergelar dua mutiara dari Banjar. Dua mutiara dari Banjar. Nah itulah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Imbah sidin mengaji lawan guru-guru beliau di sana, lalu sidin bulik ke Matapura membuka majelis di rumah sidin sedikit demi sedikit sambil sidin mengajar di Darussalam. Nah itu sidin ini saking hendak menutupi ilmu sidin ini kada mau diolah orang jadi qadhi menuntut apa, maka sidin orangnya sangat luar biasa, orangnya alim benar. Makanya itulah. Napa? Walaupun aja sini jar. Walaupun demikian apa? Demikian itu beliau sudah mempunyai tinggi benar ilmu beliau dalam ilmu ma'rifahnya kuat, syariahnya kuat, hakikatnya kuat. Walaupun demikian, namun hal tersebut justru menjadikan beliau sebagai orang yang alim dan tawadu. Tawadunya kada merasa bisi ilmu. Makanya orang yang semakin tinggi ilmu, maka semakin dekat pula ia dengan Allah. Semakin tinggi ilmu seseorang, maka semakin bertambah kecintaannya kepada baginda kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun orang tuh tinggi ilmu tapi kosong ketika baca selawat, artinya orang itu kada cinta lawan Sayyidina Muhammad. Biar inya alimnya di atas doktor lagi, profesor, doktor, insinyur, S1 kah, S2 kah, kenapa pulang sambati macam-macam, kada menyampaikan inya kepada Allah,
itu lain ilmu yang bermanfaat. Kada menyampaikan inya kepada cinta kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lain jua itu, lain ilmu. Ilmu yang bujur-bujur ilmu yang mana menyampaikan inya kena kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah itulah, dan menyampaikan inya kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah. Semakin tinggi ilmu seseorang, maka semakin tinggi juga akhlaknya. Ini orang tinggi ilmu, belajar tinggi-tinggi, tapi akhlak kada bagus. Lawan kuitan kayak apa? Lawan yang halus, lawan orang yang lebih tuha kayak apa? Lawan orang yang lebih anum nang kayak apa? Contoh akhlak baginda kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini setiap mata yang hadir nih, setiap mata yang hadir, ayo kita napa bersiap-siap hendak melihat keagungan keindahan Sayyidina Muhammad di bulan Maulid ini nah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Ini hendak melihat keagungan Sayyidina Muhammad, parak sudah bulan Maulid, ayo bersiap-siap. Dengan apa bersiap-siapnya? Perbanyak baca salawat kepada Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Hendak kita hendak melihat keagungan Sayyidina Muhammad nih, setiap hari, setiap detik orang berselawat kepada Sayyidina Muhammad. Itu dipikirkan, oh berarti sangat luar biasa orang ini. Bahkan orang amunnya orang-orang tarim itu, inya amun sudah parak bulan Maulid Sayyidina Muhammad, bersiap matanya untuk memandang keindahan Sayyidina Muhammad. Ada yang melihat saban malam Sayyidina Muhammad, ada yang sampai melihat kenapa siang malam, kada malam aja, siang dan malam inya melihat baginda Muhammad. Kenapa? Sebelum bulan Maulid sudah inya mempersiapkan dirinya. Orang tuh hendak berdapat lawan seseorang, pian tuh hendak misalnya hendak kemana? Kuadah. Kuadah siapa yuk? Bupati jajin. Kada usah kuadah bupati. Di sini siapa? Kuadah pembakal kah? Sini yang paling tinggi apa sini? Pembakal. Handak kuadah pembakal tuh jinlah berpikir dulu kita kalau lah bersiap-siap. Kalau lah ini memikir nih kalau pina tersalah pandir kan ini bahaya nih. Disiapakan dulu kalau lah pakai baju yang bagus. Maulah pakai baju yang kada bagus. Hah? Pakai baju yang bagus kena bepandirnya apa diatur. Eh ini parak datang bulan Sayyidina Muhammad. Ayo bersiap-siap kita nang kayak apa? Maka kita cinta jar lawan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah itu hendak tahu tinggi ilmu seorang itu kepada Allah kayak apa ini cinta lawan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah ini guru bangil lah. Guru bangil sidin, semakin tinggi ilmu sidin, semakin sidin berakhlak kepada seluruh makhluk Allah taala. Itulah. Makanya amun hendak mendapatkan kedamaian, hendak mendapatkan ketenangan, hendak mendapatkan keharmonisan di keluarga kah? Yang sudah berkeluarga, yang belum berkeluarga, mudah-mudahan berkeluarga insyaallah. Nah, sebelah sini jemaah minakan sini bujangan berataan. Di sini sudah bini berataannya. Alhamdulillah ada 8 mobil yang meumpati ulun tadi ke sini. Doakan mudah-mudahan selamatan berataan insyaallah. Amunnya bebuhannya ke sini bergantian pulang bumpian kena ada acara kuadah ulun pulang bergantian kita. Lah amunnya ada waktu kesanaan merami majelis baginda kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu. Jadi saking bagus akhlaknya apa guru bangil ini, beliau kada hakun jadi qadhi saking tawadhu'nya. Tawaduknya beliau itulah guru bangil. Waktu itu saking tawaduknya nih, tapi ngarannya Allah Ta'ala hendak memasyhurkan beliau, datang bebuhan ulama-ulama dari Jawa itu datang menuju yang waktu itu yang sangat terkenal wali masyhurnya itu adalah Kiai Hamid Pasuruan. Itu terkenal Kiai Hamid Pasuruan itu. Jadi bubuhan sun guru-guru yang alim-alim ini mendatangi sidin hendak belajar ilmu kebatinan, belajar masalah hati, belajar masalah tasawuf lawan Kiai Hamid, bubuhan ustad-ustad yang tua-tua nih, ustad-ustad yang alim-alim datang udah Kiai Hamid. Jadi Kiai Hamid amunnya hendak bubuhan ikam belajar datangi Muhammad Syarwani Abdan di Bangil. Jadi Kiai Hamid tadi datangi inya itu orangnya alim dalam keilmu batin. Jar bebuhan guru-guru, siapa ni Syarwani Abdan? Ini orang kada yang kenalnya. Tapi Allah Ta'ala hendak memasyurakan inya. Datang, lalu mensiapakan nih hendak mentes kealimannya nih. Lalu dicatat soalnya nang kayak ini. Pertama soalnya ini, yang kedua soalnya ini, yang keempat soalnya ini. Yang ngalih-ngalih pertanyaannya.
yang ngalih-ngalih. Ini hendak mencoba, jangan dicoba-cobalah. Perguruan itu jangan dicoba-coba, kada boleh. Haram hukumnya. Hah? Haram. Kada boleh dicoba. Kalau ini mbah bulik ini nah, kita coba jalur guru kita ambil pang sandal sangit kasih din jar. Kalau wae inggih, kada sandal bulik. Ban si, ban mobil sidin kada kempesi misalnya tuh kena. Kami sayang lawan pian jar, kada hendak pian bulik jar. Itu lain kisahnya nih tuh. Ini memberi mudarat karenanya. Nah jadi itu datang sudah pakai soalnya yang ngalih-ngalih nih, soalnya ngalih-ngalih sudah pertanyaannya nih. Hendak mengetahui bujur kada alim nih. Parak sampai ke rumah sudah masukkan di sidin. Belum ngetok pintu lagi. Masukkan di sidin. Ikam soal ikam yang pertama ini jawabannya ini dalam kitab ini belum betakun lagi. Han karomat guru bangil. Ikam ini soalnya ini jawabannya ini dalam kitab ini. Ikam ini takajut ya orang-orang nih. Akhirnya napa mengakui kealiman ilmu batin daripada Syekh Muhammad Syarwani Abdan Bangil ini. Han. Sidin ini masuk dalam kategori yang didoakan Sayyidina Muhammad mendapatkan rahmat terus. Di dalam riwayat Ibnu Hibban disebutkan bahwasanya ini guru bangil ini daripada manakib sidin nih. Pian bisi anak berataan kalau lah. Yang ini belum lagi. Yang di sini bisi anak kalau berataan kalau lah. Guru bangil ini sidin kada pernah menyuruh anak. Yang kada pernah menyuruh anak angkat tangan. Kada berarti menyuruh berataan. Yang bujang kada usahnya tadi kada menyuruh. Yang kada pernah menyuruh anak siapa? Sidin daripada kada handak anak itu durhaka lawan kuitan, kada hakun menyuruh anak. Nak, ambilakan apa? Ambilakan pang pulpen. Padahal pulpennya dihiga sini aja. Nak mencoba anak, nya kada hakun sangit. Bungulnya gam nejar. Bungul bujuran kenanya toh kada pendapatan sekolah. Kenapa guru minta banyu guru jar anak kuning kada pendapatan guru ai seorang mendoakan doa kuitan tu makbul. Makanya dalam kitab Minhajus Sawi hati-hati lawan doa kuitan. Doa kuitan itu bisa sekejap Allah taala mengabulkan, asalnya orangnya ini biasa lalu ya Allah berikan anak ulun keberkahan yang sangat luas ya Allah, detik itu juga bisanya mendapatkan keberkahan yang sangat luas daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Asalnya kada wali Allah taala lalu bangun tinggi malam kuitan nih berdoa nangis ya Allah jadikan anak ulun waliullah yang ganal ya Allah, detik itu juanya diangkat Allah taala jadi waliullah, bisa dengan berkat apa doa kuitan ya Allah anak ulun hendak jadi bos batu bara ya Allah. Misalnya air kuitan tapi ya Allah jar yang apa yang pamurah nah itu pamurah kenapa pak berdoa mudah-mudahan jadi bos batu bara tapi pemurah orangnya membantu agamanya Sayyidina Muhammad kada jadi masalah. Amunnya berataan jadi ulama berataan nih kena berataan nih ma'aminakan atau berataan doanya mudahan anak ulun jadi ustad berataan jar harus sekampungan jadi ustad berataan siapa yang dilajari kada lagi yang dilajari memang siapa yang membantu kena membantu ustad di majelis siapa yang dananya siapa kada ada ustad berataan. Nah jadi ada juga kena yang jadi ustad, ada yang jadi pengusaha, ada yang jadi ini, ada yang jadi kada ada yang jadi petaninya kayak kita makan beras. Nah, umumnya kada ada yang jadi petaninya, tapi petani yang mana berakhlaknya akhlak Sayyidina Muhammad, yang mana pengusahanya berakhlak akhlak Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah itulah. Allah la ilaha illallah. Itu salah satu keistimewaan beliau sidin itu kada pernah menyuruh anak. Jadi tolong kampung orang yang ada di sini bantu anak itu berbakti kepada kita. Kita bekalah. Nak pun mau nyaringnya menjawab nih. Nak pun nyaring kena menjawab mama. Oh, mudahan ikam nak kaya alim, nak kaya ikam sambil nangis-nangis ya. Dijawab nyaring banda menjawab. Kada apa-apa, doakan sambil menangis-nangis kah? Kada apa-apa. Napa, Mak? Mudahan ikam nak kaya nangis-nangis, mudahan ikam nak kaya kena beuntung, betuah, alim. Apa pulang sukses dunia akhirat. Napa sambat nang kaya itu aja. Jangan yang nyambatnya kada bagus.
Ini gampang aja, Allah Ta'ala tuh hendak mengubah anak itu gampang aja. Bantu inya supaya bakti lawan kita kayak apapun caranya. Amunnya kita membantu anak kita bakti lawan kita, kita himung kena dikada di dunia aja, di dalam kubur himung, di akhirat kita himung juga kena. Bantu inya bakti lawan kita. Nah itulah, itu salah satu daripada tabi'ah beliau. Tabi'ah beliau itu kada mau menyuruh anak. Makanya dalam riwayat Ibnu Hibban, rahimallahu walidan a'ana waladahu ala birrih. Jalur Sayyidina Muhammad, siapa yang pernah membantu anak-anak pian supaya bakti, itu dapat doa daripada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rahimallahu walidan, memberi rahmat oleh Allah, yang mana abah lawan mama ini membantu anaknya supaya berbakti kepada inya. Nah itulah, mudah-mudahan insyaallah anak-anak kita menjadi anak yang soleh dan solehah insyaallah, dengan berkat dua wali Allah ini insyaallah. Dan mudah-mudahan hajat kita dunia dan akhirat dikabulkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala insyaallah. Dan mudah-mudahan apa yang pian inginkan, masalah urusan dunia apalagi urusan akhirat, dipermudah oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, bulan maulid parak, ya Allah, ya Allah, jadikan hati kami kada lain ya Allah kecuali hendak membahagiakan hati baginda kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, tolong kami ya Allah untuk cinta kepada Sayyidina Muhammad. Ya Allah, tolong hati kami supaya ya Allah selalu senang berselawat kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, pada malam hari ini ya Allah, ampuni dosa kami berataan ya Allah. Ampuni dosa kedua orang tua kami berataan ya Allah. Ampuni dosa dingsanak-dingsanak kami ya Allah. Ampuni dosa orang kampung sini berataan ya Allah, dan dosa umat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan berkat para wali-wali Engkau ya Allah, para kekasih-kekasih Engkau ya Allah, wabil khusus yaitu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Allah. Dengan berkat malam hari ini ya Allah, keluarga kami yang sudah berikan cahaya di dalam kuburnya insyaallah. Ya Allah, berikan mereka itu ya Allah rahmat dan barakah di dalam kubur mereka ya Allah. Di dalam kubur mereka ya Allah. Ya Allah, dengan berkat para wali ya Allah dan majlis ini ya Allah, kada dimatikan kita berataan yang hadir di sini kecuali berataan mati dalam keadaan husnul khatimah. Mati dalam keadaan kuat iman kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Mati dalam keadaan berpegang kepada agamanya Rasulullah, yaitu agamanya Islam insyaallah. Ini ulun ada mengarang qasidah memuji guru bangil, mudah-mudahan kita ada mendapatkan berkahnya. Yang hafal sahuti nyanya mana aja sahutannya, nah ulun bacakan permulaan lah insyaallah langsung hafal pian. Ya Allah ya Rahman, judalana bil ghufran bil wali syarwani abadan irhamna ya Rahman. Hafal kalau berataan dah? Hafal lah berataan lah. Ulangi lagi. Ya Allah ya Rahman, judalana bil ghufran bil wali syarwani abdan irhamna ya Rahman. Hafal aja kalau lah. Kada apa-apa, syarwani abdannya aja kah nyaringi kada apa-apa. Mulai kada hafal kepanjangan mulai aja. Syarwani abdannya aja nyaringi. Bil wali nah, bil wali. Bil wali syarwani abdan irhamna ya Rahman. Hafal aja kalau berataan lah. Nah hafal aja. Insyaallah. Mudah-mudahan kita memuji ini nah. Orang tuh dipuji himung, menghimung akan hati-hati wali Allah Ta'ala. Sebenarnya pianlah ada tertinggal. Jam berapa gerang nih? Belum. Tertinggal sebuting lagi. Kita maandak wali di dalam hati kita itu luar biasa. Tapi ada yang lebih luar biasa. Ketika kita ada dalam hati bebuhan orang wali Allah. Yang kita cari. Mun kita mah andak tuh nyaman aja, artinya kita cinta lawan bebuhannya. Tapi amunnya bebuhannya cinta lawan kita, diandak bebuhannya kita dalam hati. Nah, hati orang wali Allah Ta'ala tuh Allah Ta'ala memandang hati bebuhannya, hati yang selalu ingat lawan Allah Ta'ala, kita ada di sana. Oh mah untung benar. Nih kita memuji beliau, mudah-mudahan kita ada dalam hati beliau insyaallah. Ya, insyaallah lah dalam hati beliau. Iyalah berataan lah mudah-mudahan. Ini doa, banyak doa.
diaminakan, mudah-mudahan dapat keberkahannya insyaallah. Siapa terbangnya? Ya Allah ya Rahman, jadana bil ghufran bil wali syarani abadan, irhamna ya Rahman ya Allah ya Rahman, jadana bil ghufran bil wali syarani abadan. رحمن هو شيخ مكين يجاهد الدون من شهود الباقي في جميع الأكوان. يا الله يا رحمن جدنا بالغفران بالوالي شرني يا رحمن صفوات العلماء بأعلى المراتب شيخنا شرواني من سلال عبدان. يا رحمن جد لنا بالوالي شرني عبدا ارحمنا. يا رحمن قدوة شيخنا من جواهر القوم شيخنا محمد زيني فخرنا في البلدان. يا الله يا رحمن جدنا بالغفران بالوالي شرني عبدا ارحمنا. يا رحمن شأنه ذو الخمال من معاني الجمال كل من جاءه نال عطر العرفان. يا الله يا رحمن جدلنا بالغفران بالوالي شرني عبدا ارحمنا. يا رحمن فوزنا عندنا من معنى كنه حب الرحمن. يا الله يا رحمن جدلنا بالغفران بالوالي شرنا عبدا ارحمنا. يا رحمن جوهر البنجاري بالعلوم والحال وبهذا الإنسان أدركنا يا ديان. يا الله يا رحمن جدلنا بالغفران يا علي شرعني عبدان ارحمنا. يا رحمن حبه للنبي واهل بيته قوي رب ارحمنا بهم يا حنان يا منان. يا الله يا رحمن جدلنا بالغفران بالوالي شرعني عبدان ارحمنا. يا رحمن شوقي في لبياكم يا أحباب ربي حبكم زادني في الدنيا بالأمان. يا الله يا رحمن جدلنا
الإحسان والأخرى بالغفر عليك Senin malam Selasa 12 Safar 1410 Hijriah yang bertepatan dengan 11 September 1989. Usia beliau ketika wafat 76. Beliau ini meninggalkan 27 anak. Ayo siapa yang hendak mengumpati sidin? 27. Kada dua, kada 27. Berapa jar bini sidin? Gak tahu ulun. Pokoknya anak sidin 27. Banyak anak, banyak rejeki. Kamu ini diongkosi juga pang lah. Kada diongkosi. Nah itu mudah-mudahan kita dapat berkahnya insyaallah. Kita bertahlil khususan gasan guru bangil dan datu kita datu Abdul Samad Dokumpai. Mudah-mudahan dengan ini kita mendapatkan syafaat dari keduanya insyaallah. Dan kita hadiahi gasan guru-guru kita juga yang sudah meninggal dan orang-orang soleh dan para aulia Allah insyaallah yang ada di muka bumi, yang di masyar, yang ada di masyrik dan ada yang di maghrib insyaallah. Abdul dzikri fa'alam annahu la ilaha illallah illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la illallah la ilaha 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 illallah سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله سبحان الله بحمده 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العلي العظيم. Ketika mengucapkan kalimat Allah itu dengan hati yang bujur-bujur hanya kepada Allah,
jangan dicampur lawan dunia, jangan dicampur dengan rasa takutan, jangan dicampur dengan rasa galau, jangan dicampur dengan rasa cinta dengan yang lain, jangan dicampur dengan pelubang apa seberataan yang kita rasakan. Yang kita tuju, yang kita ingat hanya Allah. Dengan hati yang hadir mengucapkan Allah, jiwa raga kita mengucapkan kalimat Allah, sanubari kita mengucapkan dari ujung rambut sampai ke batis, itu kita hadirkan. Yang kita ucapkan ini nama orang yang paling agung, nama Tuhan kita. Tidak ada yang lebih hebat kecuali Allah. Kita terlalu banyak sudah lupa lawan Allah. Lupa. Kali ingat lawan Allah Ta'ala itu lancak benar sudah kita. Ini barang kita mengingat Allah, mudah-mudahan ada berkahnya insyaAllah. Mengingat Allah hadir. Buang dulu anak bini kita, buang dulu dunia kita berataan. Yang kita hadirkan hanya Allah. Hadirkan dosa-dosa kita berataan kepada Allah. Rasakan Allah Ta'ala itu sekarang memandang kita. Rasakan sekarang itu Allah Ta'ala itu lagi mendengarkan kita. Allah Ta'ala parak lawan kita. Rasakan itu. Dan dalam hati kita kadada yang lebih hebat, kadada yang lebih agung kecuali Allah. Ucapkan dengan hati yang hadir. Jangan koler mengucapkan nama Allah. Sudah berapa tahun kita kada ingat lawan Allah dan kada hadir mengucapkan tersebut. Malam hari ini mudah-mudahan terbuka pintu pian untuk mengingat Allah, terbuka pintu pian untuk mengucapkan Allah dengan hati yang bujur-bujur hadir. Jangan ada yang kolernya. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, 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 ya ya Allah, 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 ya Allah. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب
بالفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات بالعقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين من يوم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أوصل وأهدي وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا من كل حرف من القرآن العظيم ومن قراءة راتب الأطاس من قراءة المناكبين ولي الله ومن قولنا لا إله إلا الله ومن قولنا لا الله يا الله يا الله ومن جميع الأعمال المقبولة في هذا المجلس هدية واصلة وبركة شاملة ورحمة نازلة نقدم ذلك لروح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والصحابة والتابعين وجميع أهل بيت النبي محمد في المشارق الأرض ومغاربها قزن سال على بعلوي وسال سمنية وسال النقشبندية وسال الشاذلية وسال القادمية وسادة الخلواتية وسادة الإدريسية وسادة الصديقية وجميع السادات من أهل الطريقة من أهل السنة والجماعة في بقاء الأرض خصوصا لروي المهاجر أحمد بن عيسى وسادة العظم والفكر المقدم محمد بن علي باعين بوصولهما وفروعهم إلى روحه شعب عبد الرحمن سقاف وأولاده وشعب بقل بن سالم وأولاده وله بعمر عبد الرحمن العطاء الشيخ خليفة الله بارس عبد الله بن علي الحداد ووصولهم وفروعهم إلى روح الحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي وإلى روح الحبيب أحمد بن حسن العطاس وصولهم وفروعهم وإلى روح صاحب هذه الولاية الشيخ محمد أشرف بن عبد الله كلام بيان وأنشأ الحبيب حامد بن عباس باسيري بهاشم ووصولهما وفروعهما وخصوصا إلى روح الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المشايخ عبد القادر الجيلاني والشيخ محمد بن محمد بن محمد الغزالي والشيخ أحمد الرفاعي والشيخ أحمد البدوي وحسن البصري ووصولهم وفروعهم المتصل سنادهم إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم خصوصا إلى روح الشيخ عبد الصمد بن جمال الدين مفتي بن الشيخ محمد أشرف بن عبد الله كلام بيان بقومي وشيخ محمد شروني عبد المنجل وإلى روح محمد قشم قشم الأنوار شعرني عارف وإلى روح شيخ محمد سمن مليا شيخ محمد سمن جليل وشيخ محمد زيني بن عبد القرن سقم بالوصولهم وفروعهم وجميع أوليائهم في مشارق أرضي ومغاربها من الأقطاب والأوداء والنجب والنقبة قصن أهل الزمى وأهل بكع وأهل معلى وأهل شبيكة وأهل الزمى والفريد وأهل أقدار وجميع أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خصوصا والدينا ووالديكم وأموات الحاضرين من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خصوصا إلى روح تميرة بنتي كيد وجساتري بن ولدر وأسمى بنت دائم وهلمن بن هجي إدرك ورملة بنتي مصري ووالدينا ووالديكم وأمواتنا والحاضرين اللهم اغفر لهم اللهم اغفر لنا ولهم اللهم انزل عليهم الرحمة والنعمة والشفاعة والمغفرة والسكينة والبردة إلى قبورهم اللهم نور قبورهم يا الله نجعل من أيمان قبورهم نورا من يسار قبورهم نورا من أمام قبورهم نورا من خلف قبورهم نورا يتلألى ذلك النور إلى يوم القيامة اللهم أقبل جميع حسناتهم وتجاوز عن سيئاتهم اللهم وسع قبورهم اللهم وسع قبورهم اللهم وهي حتى تمتد ذلك ولسع إلى جنتك الفردوس وأرحهم يا الله رائحة جنتك الفردوس ودخلنا وإياهم من غير سابقة العذاب والعتاب ولا حساب رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعل قبورهم عيدا واجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم فرا منه فر النيران يا رب العالمين.
العالمين. اللهم بسر سيدنا محمد وآل سيدنا محمد وذرية سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وزوجات سيدنا محمد وأنصار سيدنا محمد وبركات سيدنا محمد ونفعات سيدنا محمد ومعجزات سيدنا محمد وخصوصيات سيدنا محمد وعين سيدنا محمد وفم سيدنا محمد وجسد سيدنا محمد وقلب سيدنا محمد وروح سيدنا محمد. استجب دعاءنا يا الله ببركة سيدنا محمد، ألا تفرق بيننا وبين سيدنا محمد في الدنيا هذه وفي القبر وفي يوم القيامة، برحمتك يا أرحم الراحمين يا ربي بالمصطفى بلغ منك سيدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ منك سيدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ منك سيدنا واغفر لنا واسع الكرم. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. بفضل سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الفاتحه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم لك الحمد والشكر ولك من فضل وانت ربنا قونا وعبيد كرك وانت لم تزل لك اهلا. اللهم يا من يسر كل يسير ويا جبير كل كثير ويا صاحب كل فريد ويا مغني كل فقير ويا ممن كل خائف يسر علينا كل يسير فتيسير العسير عليك يسير. اللهم يا من لا يحتاج الى البيان والتفسير حاجتنا اليك كثير وانت عليم بها وبصير. اللهم انا نخاف منك ونخاف من يخاف منك ونخاف من لا يخاف منك. اللهم يك من يخاف منك نجينا ممن لا يخاف منك. بحرمه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ورسنا بعينك التي لا تنام واكرمنا بكنفك الذي لا يرام وارحمنا بقدرتك علينا فلا تهلكنا وانت رجاؤنا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اكتب السلام والعافيه علينا وعلى عبدك الحجة والجزاة والجوار والمسافرين والمقيمين في برك وبحرك من أمة محمد عليهم أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على خير خلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منكم تقبل يا كريم. Kami beritahukan kepada jamaah sekalian bahwasanya panitia menyiapkan telur dan air